Maqkuv yawhuiq 9. Aqyawf paraer-eu, Ngar nawmaf-anr marjawv ni aernaeq nya. Heugar jawrluf-eu tsawrhaq tiqpav na deuq maqshir dzeur minav-aer, Miqyaer Mirkhanq baoq tiqbyan ni keuvle gar yamawr taef-a. Kof nan dzeur-ir ngae, Beqtuvluv, Yaqkov, Yorhaq aqha smr ghaq-anr taef-aer Yeqsur sheuq-awr, gawqjawq yawgur-anr davler-euq mae. Khoergar, aqha smr ghaq-euq maeqshi Yeqsur ghawrmawr par-euq mae. Aqyawf-euq maeqtsoeq yawshaef byalar-awr, pyur deuqni ghae-eu mae. Mirtsaq khoertav jawr-eu maeqtsoeq laef tsiq-eu tsawrhaq tiq ghaq-iq khoernav nav-aer pyur larni maqlaef tsiqshawr nya-a. Erliryav hawr-eu Morseq aqnyaf khawf khoergar dovle-awr, Yeqsur naeq-aer dawq ngaeqcawq luf gar aqyawfmaf yamawr-euq mae. Khoerngae, Beqtuvluv Yeqsur-anr aer-eu, Saqlaq-or, aqduimaf heugar jawr-eu heu arnavni muiq-eu nga. Ngamaf saeqghawv smq ghawv ghawv ma. Nawq-euq gharduq tiq ghawv, Morseq gharduq tiq ghawv, Erliryav gharduq tiq ghawv ghawv ma. Aqha smr ghaq guv duidui-awr, Beqtuvluv dawq ngaeqtsaq maqsiq-a. Khoerngae, aqyawfmaf-anr mqdmr daeqkaq le-awr, mqdmr lafkhoer heulof-aer dawq ngaeqdov laf-euq mae. Heu-aq, ngar gaqdui dui-eu ngaq-euq Zaqmar ma. Aqyawf-euq dawq-anr narhaq geuf-awq. Aqyawfmaf tiqjawq hawdoe ghae khawf, nuighaq tiq ghaq-iq maqjawr-aer, Yeqsur tiq ghaq taef-aer aqyawfmaf naeq-aer jawrluf gar yamawr-euq mae. Aqyawfmaf gawqjawq-anr nae zafkale luf ngae, Yeqsur aqyawfmaf-anr dawq bif-awr aer-eu, Tsawrhaq-euq Zaqmar shir-awr, Miqyaer nae maqbi ghofdaef lar khoerkeuvni, nawmaf nae kharya mawr-euq jeq tiq ghaq-anr-iq taq janaeq. Yeqsur nae dawq bif-eu lof-aer aqyawfmaf narhaq geuf-eu mae. Aerkhawf, aqyawfmaf yawkaq ja-eu, Shir-awr ghofdaef lar-eu laer aer-eu teu aqjeq-anr aermawf-eu nga. Aqyawfmaf Yeqsur-anr narhaq-eu, Erliryav jeqhu oe taef-a laer, aqjeq mirnae Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq aer ta. Yeqsur aer-eu, Yawqjeq navluf laeqhmq lavsav le-eu gharduq, Erliryav jeqhu ya oe taef-a. Aerkhawf, Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, ghawqmya jeq-anr yadaq-awr, aqcawq nae bi byaerdzae taef-a laer, Jarlif lafkhoer aqjeq mirnae aertaq ta. Nawmaf-anr ngar aernaeq nyar. Erliryav oe ghaq-euq mae. Aerkhawf, Jarlif lafkhoer aertaq-euq lof-aer, tsawrhaqzaq deuq aqyawf-anr yaeqbawq saerlu-aer khar ghae mawf-eu ghae naeq-euq mae. Zaqlanr nuideuq jawrgar aqyawfmaf ghof keuvle ngae, zaqlanr khoerdeuq-euq tiqjawq tsawrhaq armaf mafma uiqle bymr le-awr, Zanrdawq khofdawq maeq-eu saqlaq deuq naeq-aer tsawrpyaer pyaerluf gar yamawr-euq mae. Tsawrhaq armaf khoermaf Yeqsur-anr yamawr ngae, laqkhaq caer duidui-eu lafkhoer, Yeqsur jawrgar caevghae-awr ha-euq mae. Zaqlanr deuq-anr Yeqsur narhaq-eu, Nawmaf aqyawfmaf naeq-aer aqjeq garkawv pyaerluf te. Tsawrhaq armaf mafma lafkhoer tiq ghaq aer-eu, Saqlaq-or, ngaqli naef ur-awr dawq maqngaeq nya-eu mirnae, nawr jawrgar sheuqlaf-euq ma. Naef khoermawr aqyawf-anr khar ur-ir ngae, mirtsa ciqtanq ciqtuv naeq-euq mae. Khoernar, khaqmae-anr buirmeuq dovle-awr, sheuq teuv teuv-aer ghawrmawr ganrcaw ni pyeuf-ir-euq mae. Naef khoermawr taedov naeqlaf laer, nawq-euq zaqlanr deuq-anr ngar shar-euq khawf, aqyawfmaf maq taedov naeqlaf nya. Aqyawfmaf-anr Yeqsur aernaeq-eu, Jan-eu nuima maqanr-eu zir heuzir-anr daefluf-eu tsawrhaq deuq-or, nawmaf naeq-aer ngar aqmyan keuvni yajawr ta. Nawmaf-anr ngar armyan keuvni ya or ta. Aqli khoerli-anr heugar sheuqlaf-awq. Aqli khoerli-anr Yeqsur jawrgar sheuqlaf-awr, naef khoermawr Yeqsur-anr yamawr-euq naeq-aer tiqpov taef-aer, aqli khoerli-anr shaqguq shaqcav bi gheu lar-awr, manqpov pov pov-aer khaqmae-anr buirmeuq paq paq-aer bi teuv-euq mae. Aqda ghaq-anr Yeqsur narhaq-eu, Nawqli heulof-aer ghaeluf-eu armyanni keuvlar taq. Aqyawf aer-eu, Nyir ngae nae ghaeluf-eu mae. Miqdzaq-anr bi cawq puiv-awr, ircuf-anr bi cawq duiv-eu lafkhoer, aqyawf yashir ni naef teumawr ghawqmya pov laejae-euq mae. Ghaenya nar, nganyaf dazaq-anr ghawqshaq gaq-eu lafkhoer tiqpov cawba naeqlaf-awq laer shar-eu ma. Yeqsur aer-eu, Ghaenya nar laer aqjeq mirnae aer te. Jan-eu tsawrhaq gharduq yawqjeq navluf pyeuflar nya mae. Khoerngae, aqda khoerghaq ngoerngoer-aer aer-eu, Ngar aqdir jan ma. Aerkhawf, jan-eu maqloq nya. Jan-eu myaqlarni ngaeqghae naeqlaf-awq. Aqyawfmaf jawrgar tsawrhaq armaf caevlaf luf gar Yeqsur yamawr ngae, naef khoermawr-anr dawq bif-awr aernaeq-eu, Aqdzawq bidzawq-ir-awr naqbawq bibawq-ir-eu naef-or, aqli teuli lafkhoer nae dovle-awq. Aqkar nar, aqyawf-euq lafkhoer tiqjawr-iq taqpar ur-ir laer nawq-anr ngar dawq bif-eu ma. Khoerngae, naef khoermawr yawkhav-aer guirlar-awr, aqli khoerli-anr mawrbawf coq coq-aer yawkhav-aer bi teuvlar-awr dov-ir-euq mae. Aqli khoerli yawshir lof-aer dur-eu mirnae yawqghaq navluf, Shir-euq ngar laer aer-eu mae. Aerkhawf, Yeqsur aqli khoerli-euq aqlaf-anr nyaeftaeq-awr tsanrtur naeq ngae turlar-euq mae. Yeqsur nymr lafkhoer urler-awr jawr ngae, zaqlanr deuq aqyawf-anr ciqcurni narhaq-eu, Aqjeq mirnae ngamaf naef khoermawr-anr maqtaedov nya ta. Yeqsur aer-eu, Guiqlanq shar-eu jeq baqdanae taef-aer naef khoerjeq-anr taedov nya-eu mae. Nuijeq janr-awr maqtaedov nya-a. Yeqsur hawr-eu aqyawf-euq zaqlanr deuq jawrduq khoertsanr nae dov-ir-awr, Gaqliqlaer mirkhanq lafkhoer ir ghae-euq mae. Yeqsur-aq, aqyawf aqgeu tsanr-anr jawr-eu garkawv aqcawq maqbi siq mawf-a. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-euq zaqlanr deuq-anr aqyawf heulof-aer maeqnaeq luf-eu mae. Tsawrhaq-euq Zaqmar-aq, aqyawf-anr saef-eu deuq aqlaf lafkhoer aqcawq nae bi anaeq-awr bisaef taef-a. Aerkhawf, smq nan byanlar nar, aqyawf par ghofdaef lar taef-a. Aerkhawf, aqyawf khoerlof-aer maeq-eu aqyawfmaf maqghov shaw nya-aer, aqyawf-anr maqnarhaq peuq ni jawr-euq mae. Aqyawfmaf Gaqbeqneqoq meuq-anr irkeuv-awr nymr lafkhoer jawrluf ngae, Nawmaf garpaer-anr aqjeq garkawv caw pyaer pyaer teq laer aqyawfmaf-anr Yeqsur narhaq-euq mae. Aerkhawf, aqyawfmaf dawq maqngaeq ni ciqcurni jawr-eu mae. Aqjeq mirnae aernar, aqgeu ghaq aqcawq navmaqtser huiqdzaeq-eu garkawv aqyawfmaf yawkaq garpaer-anr caw pyaer pyaer-euq mae. Yeqsur nuir-awr zaqlanr 12 ghaq-anr kur-awr aernaeq-eu, Aqcawq-euq maeqhu jawrmawf-eu tsawrhaq-aq, aqcawq maeqnan yajawr-awr, dawqtawvluf-eu zaqkhav jeqhuq yageuf mae. Khoernar, aqyawfmaf-euq maeqshi aqyawf zaq yawnyir tiq ghaq sheuq taq-euq mae. Zaq khoerghaq-anr aqyawf ciq-awr, aqyawfmaf-anr heulof-aer aernaeq-euq mae. Ngaq-euq tsawrmyanr uqmov heulof-aer ghae-eu zaq yawnyir tiq ghaq-anr hageuf-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr hageuf gar dur-eu mae. Ngaq-anr hageuf-eu tsawrhaq-aq, ngaq-anr taef-aer hageuf-eu maqngeur-a. Ngaq-anr khaerghae lef-eu ghaq-anr khawf hageuf gar dur-eu mae. Yorhaq Yeqsur-anr aer-eu, Saqlaq-or, tsawrhaq tiq ghaq nawq-euq tsawrmyanr uqmov naef taedov luf gar ngamaf yamawr-awr, khoerlof-aer maqbi janr ni lavtsoeq naeq-euq ma. Aqjeq mirnae aernar, aqyawf-aq, aqdui armur maeqnan caw tae-eu tsawrhaq maqngeur-a. Aerkhawf, Yeqsur aer-eu, Aqyawf-anr taq lavcoeq. Aqjeq mirnae aernar, ngaq-euq tsawrmyanr-anr ghoe-awr zanqler paq-aer ghae-eu jeq mr-eu tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, ngaq-anr yawawq awq-aer maqja bu-ar. Aqdui-anr muir-eu paw maqpyawq-eu tsawrhaq-aq, aqdui jawr paw pyawq-eu tsawrhaq mae. Ngar nawmaf-anr marjawvni aernaeq nyar. Nawmaf Kali-euq tsawrhaq pyeuf-eu nga laer siqnya-awr, nawmaf-anr ircuf tiq khmq khar bidawr laf-euq tsawrhaq aqgeu ghaq maqkaq, aqdir aqmar guiqlanq za taef-a. Tsawrhaq tiq ghaq na, heulof-aer ghae-eu ngaq-anr jan-eu zaq yawnyir tiq ghaq iqbax mrni sheuqbanq nar, aqyawf-euq kawqlanr-anr lolaeq laeqma paftawf-awr, iqmalavshav-anr bibiq anr-eu-aq, aqyawf gharduq muiqdzaeq mae. Khoermirnae, nawq-euq aqlaf tiqpyawq baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, aqlaf khoerpyawq tovtsaev dzae-awq. Aqlaf nyiq pyawq luf tsof-awr, tiqjawr-iq maqmiv ir ni dofluf-eu shiqbuir lanma-anr bibiq puf-eu navmaqtser, aqlaf tiqpyawq taef-aer tsof khawf, mqtav mirkhanq-anr lekeuv-awr yadaef-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Nawq-euq aqkuir tiq kanq baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, aqkuir khoerkanq deuvtsaev dzae-awq. Aqkuir nyiq kanq luf tsof-awr shiqbuir lanma-anr bibiq puf-eu navmaqtser, aqkuir tiq kanq taef-aer tsof khawf, mqtav mirkhanq-anr lekeuv-awr yadaef-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Nawq-euq myavnuiv tiq nuiv baqdanae nawr iqbax yamr-euq ngeur nar, myavnuiv khoernuiv kheufdov dzae-awq. Myavnuiv nyiq nuiv luf tsof-awr shiqbuir lanma-anr bibiq puf-eu navmaqtser, myavnuiv tiq nuiv taef-aer tsof khawf, Miqyaer mirkhanq-anr ya urler-eu-aq, nawq-euq gharduq muiqdzaeq taef-a. Shiqbuir lanma lafkhoer aqyawfmaf-anr dzaq-eu luvtanq tiqjawr-iq maqshir-aer, aqyawfmaf-anr puiv-eu miqdzaq tiqjawr-iq maqmiv ir-a. Lawr-eu jeq-anr saqdeuf saeq-awr bi shawrlar-eu lof-aer, tsawrhaq yawqghaq navluf-anr miqdzaq nae lawqhaw-awr bi shawrlar taef-a. Saqdeuf-aq, yawmuiq mae. Aerkhawf, shaqca tav-eu byov ir nar, shaqca par tavlarni nawr aq jov-aer par janrnya nmr. Nawmaf lafkhoer cawqcawq taf-euq saqdeuf shaqca bi anr-awr, tiq ghaq tirghaq tsaqler dzoerler-eu lafkhoer daef-awq.